Hello everyone! I received so many requests to make this dish. It's another favorite dish among Cambodians. It's a dip made with fish and seasoned with a mixture of fermented fish paste. It's to be eaten with assorted vegetables. This dish is known in Khmer as Tuk Krung and Lok Chai. Whenever I want to eat my greens, Tuk Krung is one of the dishes I think of. Continue watching as I will show you how I make my delicious Tuk Krung. សួស្តីមិត្តភក្តិទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបានទទួលសំណូមពរជាច្រើនឲ្យធ្វើមុខម្ហូបមួយនេះគឺពេញនិយមណាស់សម្រាប់បងប្អូនខ្មែរយើងនោះគឺជាទឹកគ្រឿងជាមួយនឹងអន្លក់ខ្ចីពេលណាដែលខ្ញុំចង់ញ៉ាំបន្លែច្រើនខ្ញុំតែងតែនឹកដល់មុខម្ហូបនេះជានិច្ចសូមទស្សនាតទៅទៀតហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីវិធីធ្វើទឹកគ្រឿងយ៉ាងឆ្ងាញ់ពេញចិត្តតែម្ដង I've divided this recipe into 3 parts. The first part are the dry ingredients, which will consist of fish and other spice and aromatics. គ្រឿងផ្សំនឹងចែកចេញជា3ផ្នែកទី1គឺគ្រឿងគោកមានដូចជាត្រីលាយជាមួយនឹងគ្រឿងទេសផ្សេងៗ The second part will be the liquid, the seasoned fermented fish paste sauce. ទី2គឺជាទឹកនោះគឺទឹកប្រហុក Then the third will be the assorted vegetables that you will use to dip with the tuk krung. ហើយទី3គឺជាអន្លក់បន្លែស្រស់ឬក៏ចម្អិនដែលនឹងយកមកផ្ទាប់ជាមួយនឹងទឹកគ្រឿងយើង Let's start out with the dry ingredients. For simplicity, I am using canned mackerel and brine today. You can also use other types of canned or fresh fish. The fish can either be grilled, fried, or even steamed. So as long as it's cooked, it's totally up to you. ចាប់ផ្ដើមពីគ្រឿងគោកដើម្បីការងាយស្រួលថ្ងៃនេះខ្ញុំជ្រើសរើសប្រើត្រីខកំប៉ុងយើងអាចប្រើត្រីស្រស់ដែលអាំងចៀនចំហុយឬក៏ស្ងោររួចហើយក៏បានគឺស្រេចតែការចូលចិត្តរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាទេ I am emptying the fish from the can and discarding the liquid. You can use the fish straight from the can like so, but I like to grill it a little bit. You can also choose to fry it as well.This will dry up the fish so that it absorbs the sauce really well later on. ដំបូងគឺត្រូវកោះចាក់ទឹកវាចេញហើយស្រង់សាច់វាទុកត្រីខអាចប្រើបានភ្លាមប៉ុន្តែខ្ញុំចូលចិត្តយកវាមកអាំងបន្ថែមអាចយកវាមកចៀនជំនួសក៏បានដែរ I will also be placing some other ingredients on the grill, so I might as well do it all together. These are garlic cloves, shallots, serrano chilies, and bird's eye chili.The quantity used will be up to you. I am putting this on foil to also be set on the grill with my fish. តែដោយសារតែខ្ញុំមានគ្រឿងផ្សំផ្សេងៗទៀតដែលនឹងយកមកអាំងម្ល៉េះហើយក៏ដាក់វាអាំងជាមួយគ្នាទៅគ្រឿងទេសទាំងនេះមានដូចជាខ្ទឹមសខ្ទឹមក្រហមម្ទេសខៀវនិងម្ទេសក្រហមចំនួនដែលប្រើគឺស្រេចតែការចូលចិត្តរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាទេយកវាដាក់លើក្រដាសអាំងសាច់ហើយដាក់វាអាំងជាមួយនឹងត្រីI grill it until the fish is a bit dry and the garlic and shallots are soft and chilies are a bit charred. ខ្ញុំដាក់វាអាំងតតែសាច់ត្រីខនឹងរាងស្ងួតហើយក្រៀមបន្តិចចំណែកឯរឿងគ្រឿងទេសផ្សេងៗគឺតតែមានស្នាមខ្មៅបន្តិចហើយខ្ទឹមនឹងឲ្យសាច់វាទន់បន្តិចដែរ Now I separate them into two.In my first mortar and pestle, I will be pounding just the chilies. I am doing it this way to accommodate not so spicy or non-spicy eaters. They can add the chili in the amount to their liking. ខ្ញុំនឹងរំលែកវាជាពីរផ្នែកក្នុងត្បាល់មួយខ្ញុំទុកសម្រាប់បុកតែម្ទេសទេធ្វើបែបនេះដើម្បីតម្រូវអ្នកដែលមិនសូវឬក៏មិនអាចញ៉ាំហឹរអ្នកញ៉ាំអាចថែមថយម្ទេសតាមការចូលចិត្តរបស់គេបាន The other mortar and pestle will be used to pound the garlic, shallots, and fish. When adding the fish, make sure to use your fingers to break it up, but most important to feel for any hard bones and discard. I like my tuk krung to be a bit chunky, so I don't pound it too much. រីឯត្បាល់មួយទៀតខ្ញុំយកវាទុកបុកខ្ទឹមនិងសាច់ត្រីពេលណាដែលដាក់សាច់ត្រីចូលគួរយកដៃប្រឡេះវាបន្តិចម្ដងជៀសវាងមានឆ្អឹងរឹងរិនកប់នៅក្នុងសាច់ខ្ញុំចូលចិត្តឲ្យសាច់ត្រីនឹងវានៅដុំបន្តិចដូច្នេះហើយខ្ញុំមិនបុកឲ្យវាម៉ត់ពេកទេ Next are the ingredients to make the fermented fish paste sauce. You will need 2 cups of water,
ទៅនេះគឺជាវិធីធ្វើទឹកប្រហុកសម្រាប់លាយជាមួយគ្នាគ្រឿងផ្សំមានដូចតទៅទឹក2កែវ 1 big spoonful fermented fish paste ប្រហុកសាច់1ស្លាបព្រាបាយធំ 3 teaspoon fish sauce ទឹកត្រី3ស្លាបព្រាកាហ្វេ 2 teaspoon sugar ស្ករស2ស្លាបព្រាកាហ្វេ 1 teaspoon chicken powder ម្សៅស៊ុបមាន់1ស្លាបព្រាកាហ្វេ and some lime juice និងទឹកក្រូចឆ្មា In a small sauce pot, bring water to a boil and strain in the fermented fish paste. ក្នុងកូនឆ្នាំងតូចមួយដាក់ដាំទឹកឲ្យពុះរួចហើយក៏បង់ប្រហុកចូល Followed by fish sauce, sugar, and chicken powder seasoning. បន្ទាប់មកក៏ថែមទឹកត្រីស្ករសហើយនិងម្សៅស៊ុបមាន់ Allow it to simmer for 3 to 4 minutes. បន្ថយភ្លើងហើយរំងាស់វា3ទៅ4នាទី Now it's time to assemble your fish dip bowl. Scoop out some of the fish mixture into a bowl. ឥឡូវនេះដល់ពេលដែលយើងផ្សំគ្រឿងចូលគ្នាដើម្បីឲ្យคล้ายជាទឹកគ្រឿងយកសាច់ត្រីដែលបានបុកជាមួយនឹងខ្ទឹមមុននឹងដាក់ចូលទៅក្នុងចានតូចមួយ Mix in the fermented fish paste sauce. Adjust the consistency by adding more or less of the sauce. រួចហើយក៏ដាក់ទឹកប្រហុកដែលស្លអំបាញ់មិញនឹងលាយជាមួយនឹងគ្នាចូលចិត្តទឹកគ្រឿងរាវឬក៏ខាប់អាចសេរីតាមនឹងបាន I like my dip to be extra spicy, so I can't leave this step out. However, if you don't like it spicy, then just leave it out. ខ្ញុំចូលចិត្តទឹកគ្រឿងដែលមានរសជាតិហឹរម្ល៉េះហើយចោលមិនបានទេរឿងម្ទេសបើអ្នកមិនចូលចិត្តគឺមិនបាច់ដាក់ក៏បានដែរ Add some lime juice and mix it thoroughly. Taste and adjust to your liking. ដាក់ទឹកក្រូចឆ្មាហើយលាយឲ្យសព្វភ្លក់លោមើលអាចថែមថយរសជាតិតាមការចូលចិត្តបាន Now that the krung is ready to enjoy, but for me, I like to take it a step further by adding sliced green onions and topping it with some crushed roasted peanuts for that extra crunch. Again, if you don't like these two ingredients, you don't have to use it. ទឹកគ្រឿងគឺអាចញ៉ាំបានហើយក្នុងពេលនេះតែចំពោះខ្ញុំគឺចូលចិត្តបន្ថែមរសជាតិមួយដំណាក់ទៀតដោយការរោយស្លឹកខ្ទឹមនិងសណ្តែកដីបុកពីលើប្រសិនជាមិនចូលចិត្តពីមុខនេះទេមិនដាក់ក៏បានដែរ A tasty tek krung also depends on the vegetables. For today, I've selected some assorted greens to pair with my dip. I have watercress, Persian cucumbers, Thai eggplant, sawtooth herbs, and some water spinach that I've harvested from my backyard garden. ទឹកគ្រឿងឆ្ងាញ់ក៏អាស្រ័យទៅលើអន្លក់ដែរដូច្នេះហើយថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំបានជ្រើសរើសបន្លែខ្លះៗយកមកផ្ទាប់ជាមួយមានដូចជាអង្គាដី ត្រសក់ត្រប់ស្រួយស្លឹកជីបន្លានិងត្រកួនដែលខ្ញុំបានដាំនៅក្រោយផ្ទះ For the cucumbers, I just partially peel it and slice it at a diagonal. ត្រសក់គឺយកវាលាងឲ្យស្អាតហើយចិតសម្បកវាបន្តិចរួចហើយក៏ហាន់វាជាចំណិត As for the Thai eggplant, I trim the top off and slice it but not all the way through. ចំណែកឯត្រប់ស្រួយវិញលាងឲ្យស្អាតចិតក្បាលវាចេញរួចហើយក៏ហាន់វាជាបន្ទះកុំឲ្យវាដាច់ Wash the watercress really well and quickly flash fry it with a bit of oil. Strain and set aside. អង្គាដីគឺលាងទឹកឲ្យស្អាតរួចហើយយកវាមកផាត់ខ្លាញ់ស្រង់ឲ្យសម្រិតទឹកវាចេញ Last but not least, my water spinach that I picked from my garden. I wash it thoroughly and add it to a pot of boiling water with some oil so that it helps maintain the green color. Remove it after a few minutes and rinse it with cold water. Strain and it's ready to use.
ជាចុងក្រោយខ្ញុំមានត្រកួតដែលដាំនៅក្រោយផ្ទះក្រោយពីលាងទឹកសម្អាតហើយដាំទឹកឲ្យពុះហើយក៏ស្រុះវាខ្ញុំលាយវាជាមួយនឹងខ្លាញ់បន្តិចដើម្បីកុំឲ្យវានឹងចាប់ខ្មៅស្រង់ចេញយកមកលាងទឹកត្រជាក់រួចហើយក៏សម្រិតទឹកចេញដែរ Now delicious ទឹកគ្រឿង with assorted vegetables are ready and it's just missing a bowl of rice and some people to come eat it ឥឡូវនេះទឹកគ្រឿងអាលុកខ្ចីយើងធ្វើរួចហើយតែនៅខ្វះតែបាយមួយចាននិងអ្នកមកញ៉ាំទេសូមអរគុណមិត្តភក្តិទាំងអស់គ្នាដែលបានតាមដានទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំបើចូលចិត្តកុំភ្លេចចុច Subscribe ដើម្បីនឹងបានដឹងពេលណាដែលខ្ញុំ upload វីដេអូថ្មីៗជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតណាសូមអរគុណ I hope you enjoyed this video. If you do try out my recipe, I would love to hear your thoughts. Please subscribe to my channel to get notified whenever I upload new videos. As always, thank you for watching. Bye bye.